Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, ntawm no kuv yuav los muab ib tsab xov xwm hauv teb chaws rau peb tau mloog. Xws li qhov xov xwm kuv yuav hais ntawm no nws yog peb cov Hmoob Nplog no ntshaw Hmoob Suav nyiaj es muab cov ntxhais muag rau cov Hmoob Suav, thiab peb cov ntxhais Suav nyiaj thiab ntshaw Hmoob Suav niag qau es cia li caum Hmoob Suav mus lawm. Xws li kuv tau pom muaj ob peb tug ntxhais uas raug niam txiv muab muag thiab cia li caum Suav mus lawm muaj xws li no. Xyoo 2007 muaj ib tug ntxhais Hmoob Vwj nyob hauv peb zos. Tus ntxhais no raug cov Hmoob Suav lawv tuaj ua luam, lawv tuaj pom lawv nyiam nyiam, lawv hais tias lawv yuav yuav no, lawv cia li muab coj mus tsis tuaj ua tshoob ua kos, nqi tshoob nqi kos dab tsi tsis tau noj li. Xyoo 2010 muaj ib tug ntxhais Hmoob Xyooj, cov Hmoob Suav no tuaj ua luam ces tus ntxhais no cia li caum cov Hmoob Suav no mus lawm, niam txiv yeej tsis pom tsis hnov xov, tuag tsis tau teg nqe noj li. Xyoo 2012 muaj ib tug ntxhais Hmoob Vaj thiab ib tug ntxhais Hmoob Xyooj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos kuj tau caum ib co Hmoob Suav mus lawm, tab sis ob tug no kuv hnov hais tias niam txiv tau nqi noj lawm. Nqi no ces nyob rau nqi hais tias niam txiv muag ntxhais noj. Xyoo 2013 muaj ib tug ntxhais Hmoob Vaj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos kuj tau caum ib niag Hmoob Suav mus lawm, niam txiv kuj tsis tau nqi noj. Xyoo 2014 muaj ib tug ntxhais Hmoob Vaj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos tau caum ib tug Hmoob Suav mus lawm thiab, tab sis tus no mas hnov hais tias niam txiv tau nqi noj lawm, qhov no nyob rau nqi hais tias niam txiv muag ntxhais noj. Los txog rau xyoo 2015 muaj ob tug ntxhais kuj tau caum cov niag Hmoob Suav uas lawv tuaj ua kev tsheb no mus lawm, niam txiv yeej tsis tau noj dab tsi li thiab. Xyoo 2015 ntawd ib lub sij hawm nkaus muaj uas lawv Suav cov niag Suav Hmoob Suav no tuaj ua kev tsheb, lawv rov qab mus lawm, tau muaj ib tug ntxhais Hmoob Yaj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos ntawd, nws tau muaj cov niag Hmoob Suav no me nyuam caum tsis tau cov niag Hmoob Suav no rov qab lawm ces kuj tsis pom qab yuav tom leej twg li. Qhov no ces nyob rau nqi hais tias ntshaw Hmoob Suav qau. Los txog rau xyoo 2018 no, muaj ib tug ntxhais Hmoob Yaj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb zos no kuj tau nyiam raug ib niag Hmoob Suav tuaj ua kev tsheb ciav hlau no, hnov hais tias niam txiv sib caum mus lawm, hnov hais tias niam txiv tau nqi noj lawm. Xws li ib lub nyuag ncua sij hawm tsis ntev tsis luv no xwb kuv tau pom muaj li ntshe 10 tawm tus ntxhais no kuj tau caum cov niag Hmoob Suav los tsis raug cov niam txiv muab muag mus lawm. Coob kawg nkaus li, kuv tseem nco tau hais tias tus twg lub ntsej muag zoo li cas li cas vim tias yus twb loj nco tau lawm, tab sis niaj hnub no yeej lawm ntsiag moo to tsis hnov xov li lawm. Cov niam cov txiv los kuj txawj quaj txawj nrhiav kawg li thiab, lawv kuj txawj mus quaj rau niam hnob txiv txawm kawg nkaus li. Tab sis lub sij hawm thaum lawv muab muag lawm ntawd, lawv mas ntshai tsam niam hlob niam ntxawm paub tshaj plaws, twb tsis hais li tsam ib pliag tej niam hlob niam ntxawm ho tuaj nrog noj ib puas ib txhiab lawm thiab. Thiab qhov tseem ceeb lawv ntshai tshav teb ncha chaw tshaj plaws, lawv muab lawv tus ntxhais muag mas lawv twb tsis hais nrov rau ib tug sab nraud paub li, lawv ntshai tsam ncha teb ncha chaw es tus tswv zos ho paub es ho foob lawv mus rau nram nom nram tswv thiab. Thiab ib qho mas lawv yeej tsis noj tshoob, tsis muaj kev noj tshoob, kab tshoob kev kos, yeej tsis hais li tus ntxhais ces muab muag ib yam li tus tsiaj mus lawm xwb, xyov Suav coj mus ciaj mus tuag li cas los yeej tsis paub, niaj hnub niaj no yeej tsis pom los li lawm, qhov nyiaj ces lawv twb muab noj tag lawm xwb no. Es kuv xav hais rau cov niam cov txiv hais tias ua li cas nej yuav ntshaw cov niag Hmoob Suav no nyiaj ua luaj li? Yog ntshaw ntshaw npaum li ko, kuv hais mas qhov kuv ua no, kuv hais rau nej hais tias nws tseem zoo tshaj qhov ntawd vim tias nej tseem yuav tau nyiaj ntau tshaj. Thiab nej tus ntxhais los cas yuav ntshaw Hmoob Suav ua luaj es cia li caum cov niag Hmoob Suav no mus lawm twb tsis pom lawv vaj lawv tsev, lawv cia li muab ob niag txhiab hais tias peb coj mus qhov no qhov no es cia li mus lawm. Cas niag ntshaw qau ua luaj li, cuag cov niag Hmoob Nplog, tub hluas Hmoob Nplog nram no tsis muaj qau li ntag. Es kuv hais rau nej hais tias yog nej ntshaw cov niag Hmoob Suav ua luaj li ko thiab nej niam nej txiv uas ntshaw cov niag Hmoob Suav nyiaj ua luaj li ko, cas nej tsis tso nej tus ntxhais thiab nej tus ntxhais ko los cas tsis mus ua niam ntiav rau nram tsev hnub qub? Kuv xav hais tias tseem tau nyiaj ntau tshaj rau qhov uas nej muab muag rau Hmoob Suav thiab nej caum Hmoob Suav mus. Yog hais tias kuv hais rau tus ntxhais, yog hais tias koj mus pw nram tsev hnub qub koj tseem tau nyiaj mus pab koj niam koj txiv lawv thiab koj tseem nco lawv koj mus saib lawv tau, twb tsis zoo li mus pem Suav uas los tsis tau lawm. Ho tus niam tus txiv uas cas koj ntshaw cov niag Hmoob Suav no nyiaj, koj ho tsis tso tus ntxhais mus pw nram tsev hnub qub es tau nyiaj khaws los rau koj saib puag thaum hluas nkauj mus txog tau thaum uas hluas nraug tsis kam nrog tsis xav pw lawm, mas kuv xav hais tias tseem tau nyiaj ntau tshaj li qhov koj muab muag ntawd. Raws li kuv tau paub tshawb fawb nug txog txoj kev lawv muag ntxhais no mas tus nqi lawv muag no nyuam qhuav nyob rau 15 lab mus txog rau 35 lab xwb, twb tsis siab siab heev li. Ob tug phawj twm peb tug phawj twm xwb twb tau lawm. Es yog hais tias nej muab tso mus tso nej tus ntxhais mus rau nram tsev hnub qub ib, kuv hais rau nej hais tias ib tug ntxhais no yog ib hmos ces nws tus nqi twb nyob rau li ntawm plaub tsib xeem lawm. Tus mus nrog ib tug hluas nraug pw ib zaug no xwb twb nyob rau ob xeem ces mus lawm. Yog hais tias nej tus ntxhais mus ua puag thaum hluas nkauj mus txog nyob rau lub sij hawm uas 14 xyoo ntawd mus txog rau 25 xyoo uas hluas nraug tsis xav nrog pw ntawd lawm mas ntshe lub sij hawm ncua rau 10 xyoo no cov nyiaj twb faus tau nej lawm no. Thiab ib qho ntxiv cas nej cov niam cov txiv uas ntshaw ntshaw Hmoob Suav nyiaj, nej ho tsis tso nej tus ntxhais mus pw tom kev es kom tsheb los muab luam kiag tuag kiag ces mus hais nqi taub hau siab siab kom lawv them los es nej thiaj tau noj, ntshe tus nqi taub hau ntawd tseem siab tshaj tus nqi Hmoob Suav muab nyob rau li ntawm 100 tawm mus rau 200 lab mas twb tau. Thiab qhov thib peb uas kuv hais rau nej, cas nej yuav ntshaw nyiaj ua luaj, yog ntshaw nyiaj npaum ko kuv xav hais tias tso kiag nej tus ntxhais mus thab luag tej txiv, mus thab ywj ntshia tom tej es kom luag tej nrog pw rau ub rau no, ces cia li hais tias tus txiv no thab kuv li ub li no, es muab nplua ib teg nyiaj noj rau ub rau no, kuv xav hais tias qhov no nws tau nyiaj ntau tshaj li qhov uas nej muab muag ntawd, thiab nej tus ntxhais tseem nyob rau ntawd tseem pab nej tau, nej nco thaum twg los tseem pom tseem paub hais tias nws nyob ntawd, ces nej twb tsis tau quaj quaj rau niam hlob niam ntxawm hais tias niam tsis pom kuv tus me ntxhais, niam ob hnub ib es Suav tuaj es Suav tuaj tham tham es Suav muab coj, ob hnub no tsis pom, es peb cov kwv tij no leej twg noj tau hais tau no pab mus nrhiav kuv li no yom. Kuv hais rau nej kwv tij Hmoob es kom peb tseg txoj kev muag ntxhais no thiab, raws li peb twb pom los lawm coob coob uas cov lawv muag ntxhais ntawm no, cov ntxhais yeej lawm ntsej muag to tav no yeej tsis hnov xov tsis rov qab los li, raws li peb ib txwm Hmoob hais uas lawv coj mus ua poom pas ua poom ntses ua roj li cas los twb tsis paub li lawm txawm li niaj hnub no. Yog li ntawd txog niaj hnub no los kuv tseem pom cov niam txiv no tseem ntshaw tsis paub ntshai kiag li. Yog kuv xav kom nej xav thiab es ua zoo xav thiab, nej tus ntxhais yug nej mob plab mob paum kawg nkaus li, tus tus los loj tiav nkauj tej cia li muab muag 30 lab li ko xwb. Yog xav tau nyiaj npaum li ko, muab coj mus pw tom kev tsheb kuv xav tias tau nyiaj ntau dua yom. Es hais li ntawd rau peb cov kwv tij Hmoob, qhov no kuv muaj ib qho xov xwm los hais tawm hais tias nyob rau tsis teb tsis ze ntawm peb lub zos ib nyuag cheeb tsam tsis ntev tsis luv ntawd xwb, kuv twb pom muaj ntshe kaum tawm tus ntxhais uas caum cov Suav thiab niam txiv muab muag noj li ntawd lawm. Es xov xwm tag li no, tom ntej muaj li cas kuv mam hais rau peb mloog ntxiv.